plano gid sa kuandere o niya plano pagid may kadako kung unsa mi among kurso kuwaon o niya wala pa jud mi kakuan kay mobalik pa may ilakons or dili na lang na so ato na tana sa kung kasama diri nga naa si Kip nga naa si Kipedere no so tana sa ta isang kasama ang tana sa kon isang kasama nya a few inches later kami kung mabalik a kami few moments later right one eternity later eventually meanwhile Hoy, unsay kuan niyo da? Wa may lingaw? Wala. Wala. Oh, sige. Ang atogra mo duha. Oh, sige. So karon atong plano karon kay magduwa na lang tag bato-bato para dili gid laay, ha? Okay ra mga guys? go na bato pick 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 oh okay sunod ika na pud sige sunod ika na pud ba bato pick bato pick bato pick bato pick bato pick bato pick oh bato pick oh More pa guys. Last na lang. bato Taugab. Apil na ya. Taug ko. sige ikaw ha Basta mapildi kami. sige bato pick bato pick few inches later pick a few moments later bato pick bato na si Richard. bato one eternity Uy, wala. Daw si Eventually. Richard. Kaya kita magkontra lang. Ako magkontra. Ako sa wala magkontra. Pila 5 o 5. Bato. meanwhile Bato pick. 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 Wala, winner. Pick. Bato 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 pick. Oh, dako. talo na si George Dako. daog Bato pick. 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 Fine, winner.